Happy birthday pa. Wishing you a good health and more birthday to come. Enjoy your birthday. Love you. Hi pa! Happy birthday! Happy 70th birthday! And thank you so much for everything. And I love you. More birthdays to come. Thank you so much. Happy birthday, Father! I wish you good health. Maulang. Happy birthday pa! Salamat sa pagtabang niyo sa among labi sa pagpabalay namo, pagbantay nimo. Salamat kayo kamudod, Mama. Thank you. Happy birthday. Happy 70th birthday, Papa. Wishing you a happy birthday and have a good health and long life. Unta, maayo na ang imuhang tiil kay manlaag patapuhon para makalakaw-lakaw ka. Pero may love you, Papa. Col! Happy birthday, Col! I hope ato lang bisayaan, Col, para masatan mo sa lain mo, no? Happy birthday, day, Col, ha? Amping ganun, ay, Col. Salamat sa imong kamaayo sa mua. Salamat, o punta, Col. Tagaan daghang birthday sa katasan. Salamat jud, Col, sa imong kaayo, Col. Di lang kay ko tas on call kay daghan-daghan para ba ang mo greet sa imo, ha. Salamat ko la. Amping kanunay, Col. Alaman lang manok niya kay pag-ulit ako manarit na. Happy birthday, Col, sa Happy birthday, Lo! Wish you have long life. Yay! Happy 70th birthday, Lo! Unta, tagaan pagtaas nga kindabuhi og maayong panglawas og unta dagan pang birthday nga moabot nga puno og kalipay og lami nga pagkaon. Happy birthday, Lo! Happy 78th birthday, Lo, and may God bless you. And I hope that more birthdays to come. Once again, halabuji, sengil chukayo. Happy 78th birthday, Lo, and I hope there's more birthdays to come, and may God bless you, and thank you sa tanan nimong ibuhat sa mua. Happy birthday! Happy birthday, Lo. I love you. Happy birthday, Lo. I love you. Happy birthday po. Salamat po sa mga buko. Pahingi pa po ako ulit bukas. Birthday! Ikasitinta ni mo ka tuigang karong panahon na. Salamat sa usa. Lugay na itong kauban. Ito pa! Birthday! Si Tita kanda na imong cake. Happy birthday dong Amando Solis. Ikasitinta katuig na nimo karon. Manginaot ko nga taas pa nga atong mga kinabuhi nga moabot ng mga tuig. Tungod kay karon magsilibrat ta sa imong birthday. Ika 70 years na nimo karon. Thank you so much.